kroi khe se, gan khnathoma khe, audience rao no jala kari ye, khnatho ri ye, khamsang ri ye, brao rchahphi maimo karon wo, bangsa kho betha khakchang ou, taoh wo chi aboro, tere next song, boro perform khe phi nai. Ang bai brao jala kari ri di brao no, yapha khumo bai jala kari nai sei. Yapha kole dei, yapha, yapha. Aro mo ye chini Bru pho, ter talent juda juda mainai rao pho no chini sahka wo chung nuh ye tong ou. Akhe singer, dancer, akhe tre tre ja ter ja talent juda juda mainai rao tong ou. Brao no chung tai pho are khe nai nai ha, brao rap song rimo bai, are khe brao ni gan chámo, amo dei yo brao ni khorang kaham rao khe chung khna ou, brao sahka chung khakchang ou. Bo khe figure 1 ma se, figure 2, taoh wo brao je performance khe phaiphi nai. Abo le hor hor churi nai sa ou. Nrao ye ba khorai da? Khorai! Brao taoh wo zai ye tong ou, ready ye tong ou, aro mo panda wo nrao brao ni performance no kaham khe nai ma panda wo kaba phi ou. Brao taoh wo stage wo phai ye tong ha. Yapha khorai da taoh ya. Wanna tell you something, oh baby. You are my sweetheart, you are my first love. Cause I can't go for you down for. Kani maya khe pai nai ya. Rasa ru pai khe ang le ka tong ya. No khe ha se ang le ka tong. We can be low like no khe ha se ang le ka tong ne play. Ya le ma no no wang ye ham ya ye ka ha ho ke na. Bukoi ni ba pai ha wa no sa ye ki nang ga ki ya no. Ntai msa de ke no le kara ye sa kai ni. Asuna kau salama ya nini sodo bai na. Tei bisi ni pa ure se kunang ga de ga mo. Ni kunang ga mo. Le kunang sa ha. Mo mo sa ke a. Kunang ni mo sa. Kunang kunang mo mo. Mo kunang mo sa. Hit ong ou ne? Hit ong ou. Chini Asapara ni ching pho bodei khe talent nang. Singer kaham kaham. Tini se nuh tong ou. Tini se nuh tong ou. Asapara ni ching no singer kaham bai kho ou. Tere chini singer kaham phai ya kho, chini takhu jati ham pho. Asapara ni ching yo Isor asirbad bai khe singer kaham kaham, tere chrai kaham kaham bai kho ye tong ou. Amai bang sahka pho khakchangma tong.